phong xong chung riêng xua bằng phong đồng nghĩa ta mà đài Facebook và YouTube xong bằng tiền phô ngay như chết ngay tí đọc rộng buôn khai mùi trâu nâng ngay phút Amen năm phí phong mà phai phí xong bằng tiền phô Amen, Amen dân nằm to ca sắc xa phía mặt tu bóng nông phía khổng phí dê nè mía chết chọc hay bằng phong chết chọc hay អរគុណព្រះហើយយើងនឹងយល់អំពីហោរាតើហោរាសម្រាប់ព្រះគឺយ៉ាងម៉េចហើយហោរាចំពោះបងប្អូនគឺយ៉ាងម៉េចអាមែនអញ្ចឹងយើងនឹងអាចយល់យើងនឹងដឹងថាចរិតហោរាគាត់យ៉ាងម៉េចហើយបងប្អូននឹងតាមដានតើទូនីតិហោរាតើគាត់ធ្វើអីខ្លះចំពោះនគរឋានសួគ្គមីនីនៅពេលបបាទីឋាន ព្រះអង្គឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាតម្រង់ចិត្តនិយាយអំពីនគរឋានសួគ៌ណាភិកច្រើនព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាមនុស្សយើងភិកច្រើនគាត់រមែងតែអ្នកខ្លះបើកព្រះវិហារអីប្រើនាមខ្លួនឯងឬក៏ដំកើងការចេះដឹងខ្លួនឯងប៉ុន្តែព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថានៅគ្រាចុងក្រោយយើងត្រូវតែនិយាយអំពីនគរឋានសួគ៌ ហើយរឹតតែបានក្បោះក្បាយនិយាយពីការសង្គ្រោះនិយាយអំពីធ្វើម៉េចឲ្យធ្វើម៉េចក៏ដោយឲ្យមនុស្សបានស្គាល់ពីនគរឋានសួគ៌ហើយបានធ្វើបុណ្យជាមួយទឹកទទួលជឿដើម្បីឲ្យជីវិតគេបានសង្គ្រោះអញ្ចឹងនៅក្នុងពិភពលោកយើងនេះមានព្រះវិហារច្រើនណាស់ដែលផ្លិចនិយាយអំពី នគរឋានសួគ៌ទូនីតិរបស់ព្រះយេស៊ូទី1ដែលព្រះអង្គយើងមកផែនដីនឹងគឺបង្រៀនពីនគរឋានសួគ៌ពួកសាវកនិយាយពីនគរឋានសួគ៌ព្រះអង្គប្រៀបធៀបពីនគរឋានសួគ៌ក្នុងនាមយើងទទួលព្រេងតាំងបន្តបេសកកម្មពីព្រះយេស៊ូដូចជាសាវកដែរយើងត្រូវតែនិយាយអំពីនគរឋានសួគ៌ អញ្ចឹងនេះអ្វីដែលព្រះអង្គបានបើកសម្ដែងឲ្យហោរាបានយល់យប់មិញហើយអរគុណព្រះអង្គហើយយើងនឹងចាប់យកនគរឋានសួគ៌អាមែនជាការពិតការប្រោះជំងឺការដេញរៈជាមធ្យោបាយដើម្បីនាំឲ្យគេជឿហើយនាំឲ្យគេបានទទួលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះអង្គសង្គ្រោះដើម្បីឲ្យគេបានចូលនគរឋានសួគ៌អញ្ចឹងយើងកំពុងតែធ្វើត្រូវដល់ត្រូវអាមែន អញ្ចឹងមានកូនប្រុសមួយចំនួនគាត់គាត់អត់យកការសង្គ្រោះជាចម្បងគាត់អត់បាននិយាយពីនគរឋានសួគ៌ទេអញ្ចឹងព្រះអង្គរំលឹកឲ្យហោរាជួយផ្សាយជួយរំលឹកឲ្យកូនប្រុសទាំងអស់ជុំវិញពិភពលោកណាចាប់ផ្ដើមនិយាយអំពីនគរឋានសួគ៌ពីព្រោះព្រេងតាំងដែលយើងទទួលពីព្រះយេស៊ូវមកគឺបន្តបេសកកម្ម ព្រះយេស៊ូហើយព្រះយេស៊ូទ្រង់បង្រៀនពីនគរឋានសួគ៌យើងក៏ត្រូវនិយាយអំពីនគរឋានសួគ៌សូមព្រះអង្គទានពរសូមសម្រុំចិត្តអធិដ្ឋានក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាបាព្រះបិតាក្នុងព្រះនាមនៃព្រះគុណដ៏គួរបំផុតគឺព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទគុណអរគុណព្រះអង្គនៃព្រះបន្ទូលទ្រង់នៅថ្ងៃនេះសូមព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលមកកាន់កូនទាំងអស់គ្នាសូមព្រះអង្គចាក់ព្រេងតាំងឲ្យកូនគ្រប់គ្រប់គ
គុណអរគុណព្រះអង្គគុណសូមញែកពេលវេលានេះដាក់លើព្រះផងទ្រង់គឺព្រះម្ចាស់ដល់ផ្ពុំបំផុតគឺព្រះម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអាមែនអាមែនអរគុណព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរម្ដងទៀតសាជាថ្មីអាមែនក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទសូមអរគុណបើកទៅក្នុងព្រះគម្ពីរយេរេមៀជំពូក 35 ក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអាមែនសូមប្រាំទានពសូមប្រាំទានពយេរេមៀជំពូក 35ក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ សូមតាមដានស្ដាប់ដូចតទៅ
នេះជាព្រះបន្ទូលដែលមកពីព្រះយេស្ូវាដល់ជេរេមៀនៅក្នុងរាជនៃយេហូយ៉ាគីមជាបុត្រយូសៀសស្ដេចយូដាថាចូលទៅឯផ្ទះនៃពួករេកាបនិយាយនឹងគេហើយនាំគេចូលទៅក្នុងឯបន្ទប់មួយក្នុងព្រះវិហារនៃព្រះយេស្ូវាចុះរួចចាក់ស្រាទំពាំងបាយជូរឲ្យគេផឹកទៅ โดยฉะนั้นผมก็น้อมนะยาสนาจีโกนเยเรเมียได้จีโกนฮาบาซินาพร้อมเตียงผู้บองโอนหนึ่งโกนเจ้ากวดหายปุ้ยปงในผู้เรกับเตียงออกเหนียวโจตะขนองเปรียวิเฮียในเปรียเยชัวคือขนองบรรทุกระบอกโกนเจ้าหานันจีโกนยิกดาลาเนะสมนบโรบอเปรีย ដែលនៅផ្ទប់នឹងបន្ទប់របស់កូនចៅវាយនៅពីលើបន្ទប់របស់ម៉ាអាសយ៉ាកូនសាឡុំជាអ្នកឆ្មាំងទ្វារអូខេហើយឲ្យគេផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរខោប្រាំរួចខ្ញុំដាក់ដបស្រាទំពាំងបាយជូរនឹងពេងនៅមុខកូនចៅនៃពួករេកាបហើយប្រាប់ថា អញ្ជើញពិសាស្រាទំពាំងបាយជូរចុះអាមែនតែគេឆ្លើយតបថាយើងរាល់គ្នាមិនព្រមទទួលទានស្រាទំពាំងបាយជូរទេពីព្រោះយូណាដាបជាកូនរេកាបបាយកោយើងបានផ្ដាំថាកុំឲ្យឯងរាល់គ្នាផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរឡើយទោះទាំងឯងឬកូនចៅឯងតរៀងទៅ ចុះហេតុអីរងថ្ងៃនេះគេនាំគ្នាផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរអញ្ចឹងម្ដងទៀតខ៦តែគេឆ្លើយតបថាយើងរាល់គ្នាមិនព្រមទទួលទានស្រាទំពាំងបាយជូរទេពីព្រោះយូណាដាបជាកូនរេកាបបាយកោយើងបានផ្ដាំថាកុំឲ្យឯងរាល់គ្នាផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរឡើយទោះទាំងឯងឬកូនចៅឯងតរៀងទៅអូខេជារឿងពុទ្ធបុត្រឬក៏ជារឿងនិយាយដោយមែនទេក៏មិនត្រូវឯង ធ្វើផ្ទះឬសាព្រោះឬដាំឬមានចំការទំពាំងបាយជូរឡើយគឺឯងរាល់គ្នាត្រូវនៅក្នុងត្រសាលអស់មួយជីវិតដើម្បីឲ្យរស់នៅជាយឺនយូរនៅក្នុងស្រុកដែលឯងរាល់គ្នាកំពុងស្នាក់នៅនោះអញ្ចឹងផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរក៏កុំឲ្យមានចំការទំពាំងបាយជូរកុំឲ្យដាំនឹងគេចឲ្យផុតហើយយើងរាល់គ្នាបានស្ដាប់បង្គាប់យូណាដាបជាកូនរេកាប ដែលជាបាយកោយើងតាមគ្រប់ទាំងសេចក្តីដែលគាត់បានផ្ដាំមកគឺមិនបានទទួលទានស្រាទំពាំងបាយជូររាប់ដល់អស់មួយជីវិតយើងព្រមទាំងប្រពន្ធនិងកូនប្រុសកូនស្រីរបស់យើងផងអាមែនអញ្ចឹងពួកគេអត់ទទួលទានស្រាទំពាំងបាយជូរសូម្បីតែដាំក៏មិនដាំផងអញ្ចឹងពូចម្បូនោះគេមិនទទួលទានទេខ៩ ក៏មិនបានធ្វើផ្ទះសម្រាប់អាស្រ័យនៅហើយគ្មានដំណាំទំពាំងបាយជូរឬចំការឬពូជពងរស់ណាផងដើមទំពាំងបាយជូរផ្លែទំពាំងបាយជូរពូជទំពាំងបាយជូរគឺគ្មានទេដើម្បីជៀសវាងកុំឲ្យបានផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរគឺយើងរាល់គ្នាអាស្រ័យនៅក្នុងនៅតែក្នុងត្រសាលហើយបានស្ដាប់បង្គាប់ទាំងប្រព្រឹត្តតាមគ្រប់ទាំងសេចក្តីដែលយូណាដាបជាបាយកោយើងបានផ្ដាំទុក អញ្ចឹងយូណាដាបបានបង្គាប់ផ្ដាំទៅកូនចៅគាត់កុំឲ្យផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរប៉ុន្តែកាលនេបូគ្លេសាជាស្ដេចបាប៊ីឡូនបានឡើងមកក្នុងស្រុកនោះយើងបាននិយាយគ្នាថាចូលយើងចូលទៅក្នុងក្រុងយេរូសាឡឹមឲ្យរួចពីពួកទ័ពខាល់ដេនិងពួកទ័ពសេរីចេញហើយនោះបានជាយើងរាល់គ្នាអាស្រ័យនៅក្នុងក្រុងយេរូសាឡឹមសព្វថ្ងៃនេះ នោះព្រះបន្ទូលនៃព្រះយេស្ូវាក៏មកដល់យេរេមីថាព្រះយេស្ូវានៃពួកពលបរិវារជាព្រះនៃសាសអ៊ីស្រាអែលទ្រង់មានបន្ទូលដូច្នេះចូលទៅនិយាយនឹងពួកស្រុកយូដានិងពួកអ្នកនៅក្រុងយេរូសាឡឹមថាតើឯងរាល់គ្នាមិនព្រមទទួលសេចក្តីព្រានប្រដៅដើម្បីនឹងស្ដាប់តាមពាក្យអញទេឬនេះហើយជាព្រះបន្ទូលនៃព្រះយេស្ូវាឯពាក្យរបស់យូណាដាបជាកូនរេកាបដែលបានហាមដល់ពួកកូនចៅមិនឲ្យផឹកស្រាទំពាំងបាយជូរនោះបានសម្រេចហើយត្បិតគេមិនផ
sao đó rạp đó sắp ngày ni ok vì pro kê sạp ta mừng quá bà bà phụ bà gạo kê
ai anh vinh anh ban để dây đường anh rồi khnhiê prom tiếng cào lang pi pro lâm sang đầm bay đường prap phong tại anh rồi khnhiê mình ban đáp tam ảnh sọ ok bạn ơi phát phát tử thì đôn chỉ tam ơi phát tại dừng đáp bằng quả bẹ rư có đáp bằng quả chỉ đôn chỉ tam nó rư có phụ ai cào anh có ban chặt phụ hào ra tiếng phần man chỉ nhẹ bẩm ra anh ỏi mọc ai anh tiếng cào lang pi pro lâm sang đam bay đường chặt kịp phong ỏi prap tha chỗ anh tiếng ỏi khnhiê vơi mọc ai pi plau ai cào rồi bọc luôn ai lâu hơi cái kiệt gia rồi bọc anh phong cùng ỏi tờ tam pre đờ tí đam bay cổ rúp đòi vía nụ lời nụ anh rồi khnhiê đường ban từ chuột nông sóc đây anh ban ỏi đòi anh đường phụ bài cào anh tại anh rồi khnhiê mình ban tiếng tờ chia rứ đáp tam anh sau đôi chân này đòi khơi tha phụ con cháu Yunadab chia con Rekab ban sầm rách tam mùng qua bờ bắc phụ bài cào kê đẹp đam một nu tại chôn chiết ni mình ban sắp tam ảnh tỷ chân kia sắp tam đồ mồ miên chặt túng phần tai kia ban sắp tam đồ mồ miên đồ bọc bẹ chân kia sắp tam đồn tá kia sắp tam bẹ Yeshua ok hãy nu bẹ Yeshua chỉ bẹ này phụ Paul bảo và cứ chỉ bẹ này sa Israel trong miền một tu được này thả mơ anh đừng nuông cướp tiền sạch đẹp cọ một lứa phụ Juda hai lứa phụ nẹt nơi trong Jerusalem đôi chị anh bàn Paul to hơn kì hai vì pro anh bàn Prab đòi kì tại kì mình sập tí hai anh bàn hao kì tại kì mình bàn trả lời tọp lại chân rừng cọ con đừng cạt là chấm phua phụ cồn chào nị đại rồi Jeremia lục Prab đòi phụ vong này Rekab nếu mình phụ bộ mũi chmua Rekab thả bởi Yeshua này phụ phô và rác chì bởi này xa Israel trông miên một thú thả đòi phụ anh rô khá nha bản sát đạp ta mong quốc yu nà đạp chì bởi cao anh hãy để xa ơ tiếng bà nhát rô bọc quốc prôm tiếng xâm rạch tam ơ tiếng biết đại quốc bản phát đạp mốc sát đạp ta mà nụ đôi chân này bởi Yeshua này phụ phô và rác chì bởi này xa Israel trông miên một thú thả Yunadab chỉ côn ở Rekab nâng mình đai Akhan miên mình nụ xâm rạp chô nâng mục anh chỉ ta rạp to từ lời Amen nâng mình đai Akhan miên mình nụ xâm rạp chô nâng mục anh chỉ ta rạp to từ lời xâm nụ xua thả ca sát đạp bằng quả bria xâm khăn rư cỏ ca để sát đạp bằng quả phụ bài cao sầm khăn ca để sát đạp bằng quả lộ mổ xế sầm khăn rư cò ca sát đạp bằng quả bệ hị sư rư cò bệ giê xua sầm khăn ca sát đạp bằng quả kết vi nây rồi bỏ lộ mổ xế sầm khăn rư cò ca sát đạp bằng quả bệ hị sư nông sảnh nhà thơ mây sầm khăn pro complex kết vi nây rồi bỏ lộ mổ xế bởi Yeshua có an ở nhà rưu nâng cạn lạc. Chẳng dương trâu thể sạch đạp bởi thì chiến sạch đạp nụ. Chẳng khó này cứ anh chết thị. Áp tình ấy cứ nâu trông đi tị. Ca sạch đạp bằng quả. À lâu dương mưu một đoàn tiền dây về rương sạch đồng bèng bài chú này này khách kì chông tập hắc. Ok. Bởi ông chọn đo bì sao chất kì tị. Ok. À lâu dương mưu cho tôi khôn ông, bởi vì hiên này bởi Yeshua. Ok, chẳng bảo mạnh một quả bình chía. Cho tôi khôn ông, bởi vì hiên này bởi Yeshua, cứ khôn ông mình tốt rồi bỏ con cháu hà nàn. Chia con, dịch, đà là, nẹ xâm nọp rồi bỏ bởi. Nẹ bầm ra rồi bỏ bởi. Chẳng cho tôi đọc tốt nâng đâu. Đại nâu tốt nâng bằng tốt rồi bỏ phụ chào vài. Nẹ cực rộng. Nếu bị lưu một tốt rồi bỏ Masia chỉ còn Salom chỉ nhẹ chứ mang thuyền ok rút khi nhóm đặt đọc ra tùm bèn bà chú nâu nâng bên nâ nâu một con cháu này phụ rê cạp hai bạp thả anh chơi anh bì xa xa tùm bèn bà chú chọc cái thả nộ chẳng nhưng mới khách tử lượng nghĩa ná bồng qua bình chí
ao thôi bài này, bè, chẳng bằng chẳng đằng thà, ca cổ rụp, phụ bài giả cáo, miên nằm lái, sầm khán rư co, đạp bằng quạ bè, à lão dương mưa chắc vậy, dương mưa Abraham, sốc kết thôi nhanh bù chi Isaac, chẳng chết quát ở trong sầm lập thì, vận tải đời xa ca cọt lại bè, quạt sốc kết chóng Isaac. Hay lơ cầm bật khơi quạt rong chặt nó bên nào quạt trim nâng chặt phong thật công phá vị ấy nè công phá vị ấy nhưng chẳng rương xa này đôi khả phong trong đăng thật ta kê hiên phát ớt bà sân chi phong bằng quạt bình chìa phát ta phụ kê phát ớt phụ kê thật nô kê sát bằng quạt phụ bài giá cao kê à lắm bằng tiền nó mấy con anh chốt át tình này nâng nó bọn mình lực tức chất ở dương phát tình bọn lực lực tức chất ở dương sẽ đáp bằng quả đối Abraham chân bọn mình lực tức chất ở sầm lập Isaac thì phần tay bọn lực tức chất ở dương sẽ đáp bằng quả tập toàn đấy okay. Hào ra trên mấy chùm phục 35 kho mùi mà đồng tiền ní chỉ bảy bản tu đại mạo bị bảy Yeshua đal Jeremiah, nô khôn riêng này Jehoiakim chia bớt Uzias đại Juda thả cho tàu ép tiếc phu Rekab nâng nị dây nâng kê hai nom kê cho tàu khôn ai bản tu mũi khôn bảy vị hiền này bảy Yeshua chọn rồi chặt xa tùng peng bạch chú ao kê phật tử ok chẳng ạ tình này ní hào ra Jeremy của quạt mình bàn sạp đấy quạt quan tử dụ đọc mình bàn chặt vẫn đáp bọn mình tôi tham mệnh rúi chạc xa tùm bèng bài chú ôi kì phật tử khọc bấy nhóm có vô nè giá xa ná chìa con Jeremy đài chìa con hà bà xì ná prom tèng phụ bỏng ôn nâng cồn chào quát hai bụi vung này bụi rê cạp chẳng ọc nha bụi chung nha ai ta phật mà phật xa tầm bèm bà chung ok cho tập nông bệ vị hiên này bệ giê xóa cứ nông bằng túc nông cồn chào hà nán chia cồn dịch đà lá nẹ xâm nọp rồi bỏ bệ nâu cần lại bỏ đi sật nâu cần lại nẹ bòm ra bệ nẹ xâm nọp rồi bệ ok đài nông túc nâng bằng túc này bụi chào vái nẹ cực cồn nếu bị lỡ bằng tốc rồi bỏ mà ác sĩ giá côn xà lóng chỉ nẹ chứ mang thuyền mưa thay thuyền ok rồi khi nhóm đạt đọc xa tùm phèng bà chủ nâng bênh nâng bốc côn chào này bố rì cạp tạm thông đá lộ hào ra trâu thì chặt chặt xa ở chỉ phật bằng tay quạt quạt đạt đọc nế quạt đạt đọc xa tùm phèng bà chủ nâng bênh nâng bốc côn chào này phụ rì cạp hãy bạp thả anh chơi vì xá xa tùm bèng bài chú trọng hãy phụ kê thắn nộ nhưng chẳng bà sân chỉ nổ miên này thả mệnh miên này thả kê sẽ đạp bằng quốc phụ bài cao kê ok ta hào ra Jeremy ban bình chịa thả bè Yeshua ban bằng quốc bình chia ao nhà anh phật xa tùm bèng bài chú xa y rương ní ọt lùm ọt tình à vậy đại dương đấng cứ hào ra chia đến mía bàn đạn đọp ra tầm càng bài chú chia mũi nâng pế hỡi ao kế pi xa chọn à chấm nay ai pre mình tu được bỏ pre bàn prap thả ao chạ ra tầm càng bài chú ao kế phật chân không sai đường ní mi lệ khnạ đô chia khoa chân lo nơ còn lại là mùi chân ok bằng thả chạ ra tầm càng bài chú nè rối chạy ra tập bèn bạch chú ao kế phật tử vận tài hào ra chia mỹ bản dốt đó hai miên bến hai ao anh chơi kế bị sạt ok hai kế bạn đi sạt ta hào ra chia mỹ ban bình chết thả để Yeshua ban mong qua bình chia ở anh phật rồi gọn ní chỉ riêng mũi đỏ bị sạt ta kế sốt kết đập hào ra chia mỹ rồi gọn đáp phụ bài cao rồi bảo kê complex phụ kê chia phụ sẵn chia sầm nọp rồi bảo bè chẳng hào ra rồi mênh tại bằng riêng con ảnh thả
đập bẻ lọ chiên sập cù lọ chiên sập pa công xoay nhớ rộp mà nụ xoay nhớ rộp bẻ chỉ tì mùi tu bây chư bộ cô nung chia sầm nọp rồi bỏ bẻ tu chư bộ cô nung chia sầm đạch xong tu bây chư bộ cô nung chia hào ra con ai tại ngọc nế trâu miên tầm nẹ tầm nông toàn chia mùi nâng bẻ vì nhiên bỏ đi sật khai sao nâng pa nâng để dây đường nâng ok dương trâu ở miên ca có hào toàn vì bẻ cùng bưng lư hào ra sọc kín ở pa nhóm thứ ấy ở pa nhóm bình tăng ấy kê cũng ao dồi khơi chẳng, dương tàu xoay như roca có hao bị bẹp toàn, dương tàu lư bẹp sổ xiềng bằng toàn, dương tàu tại miền tu này ti toàn toàn cho mỗi nung bằng, ok, dân phụ kê nâu kia ní kê ở bàn đập hào ra chia để miệt tiền, kê đập phụ vài cao rồi bỏ kê, chẳng kê ở ao đồng lái hào ra chia để miệt, đại chỉ nhận nom xa bị bẹp tiền, chẳng kê sập kết đập vài cao rồi bỏ kê tha cùng ao phát ra tùm bèn bài chú còn ai đắm tùm bèn bài chú còn ai miến bút tùm bèn bài chú còn ai miến chùm cá tùm bèn bài chú nhưng chẳng kì sạp bằng quốc phụ bài giả cao kì dân mưu tùm bốc mình tịch tiết hào ra chìa rìa mía chùm phục xám sắp bà mùi nông bà niếm bà Giê-xu kì Amen xùm mọc con bác tử khai khai mên tên mùi chùm phục ná เอาคนบอกฮาราเจเรมีจมพุกสามสับประมวยปะปาอัดโลติกรุยปาจองเอาไปจับสิบเฮอเจเรมีตั้งแต่ตอนโอเคเนื้อชนามตีบวนขนมเรียกในเยโฮยาคิมเจียบบดยูเซสดายูดาเปรียบบรรทุลในเปรียบบานมอกปีเปรียเยชัวดอลเจเรมีธาเห็นไหมมีเปรียบบรรทุลหมวกกันฮาราเจเรมีสิที่ไหนโจลโยกครั้ง mùi mọc cót ở tiếng biệt đại anh bàn pháp đọt anh ok tôi nâng bùa Israel nâng bùa Yudá hơi tôi nâng xa tiếng bọn mán chắp tăng bì thằng ngày ní đại anh bắt đầu nì dây nâng anh cứ tăng bì kìa dũ xìa đò rạp đò sọp thằng ngày ní dô kreng mùi mọc hơi sở xê cha rạc tục tự Phra hai chi bộ vùng Yudá nâng sát đáp ở tiếng sức đầy ác rõ Đại là anh xâm rạch nâng thư vơ đào kê tỷ đấng Phra giáo ở kê bàn vơ mọc bì plâu ác rõ rồi bỏ kê riêng luôn Đàm bây anh bàn ở tố chùm bùa ông bơ tư chất Nâng ông bơ bà rồi bỏ kê Cha tục tử Krain lô kê ngay khảo ai vơ tổ lọc ai vô sức đầy bình Amen Đồ chân này Jeremia có hào Bà rụt bà rút nắng bởi dân phía xa ông lế phía xa bà răng hào phà rút ok bà đặt mai dân bà rút ok chẳng phà rút đôi chân này Jeremia có hào bà rút chìa con nê ri giá mơ hai bà rút có sở xê ở tiếng prea bẩn tu này prea Yeshua cho khăn ông krang tam mọt Jeremia amen tam mọt Jeremia chỉ phải bằng tu để trông bàn miên bằng tu đỏ lộ chẳng quát sở xê tục chẳng bà rút nè sở xê rồi Jeremia prap bà rút tha anh nêu chuộp khung nó không cúc nâng chô tư khnông prea vi hiên này prea Yeshua mình bàn ok đôi chân này chô anh dốc răng ní để anh bàn sở xê ta mất anh tao an mơ เปรียบบรรทุลในเปรียเยชัวเนื้อตรอจีโรบบอบันดาจนขนมเปรียวิฮีในเปรียเยชัวเนื้อทั้งไงกันตรนอมเต๋อหายเต๋อเอาไอ้มิ้นเต๋อไอ้อานเหมือนสมโตเนื้อตรอจีผู้สายอยู่ดาเตียงอ้อได้จริงปีติกรงโรบบอเกี่ยหมกได้จังไงเด็กกี่ตรนอมอานแกรงหนึ่งไอ้กี่ลือเต๋อ ฮาราเจเรมีเนื้อจอบกุ๊กโดยซาควัตไลน์ตุ่มนี้ปาตังกิดดอลกิตยูโรบอสไดปาปอลอิสราเอลถ่ายจันฉบังเอาไว้ตลอดมาเว้นเกียรติพรมสตับจังเกียดักกุ๊กจังฮาราจารึกโดยบารุกเนสเซตามาไว้ในฮาราเจเรมีปีพรัวพร้อมมีเปรียมตุตาฮาราเจเรมีเจเรมีกวัดลือฮายกวัดในเยตบารุกเอาไว้บารุกเนสเซ
nơi thằng ngay kia trở nóm căn trở nóm nú aoi bà rúc tàu an vì bố hào ra chê rì miên nộp nông cúc mần ai tàu thuơ ca bản tế chân ca nghiệp bệnh nâu tàu thuơ tàu bản ta mở dẹt bà rúc nẹ sọ xê hai có chia nẹ an đại ok bà hê chỉ kê nâng tu lòng vò đọt bệnh giá xóa hai nâng vơl mọc bì plâu ạc rõ bọc kê riêng luôn tỉ đăng tôi bắt sạch đây khi nha là nâng sạch đây khô khư đại bệnh giá xóa bàn bố tuộc nâng sạch ni nụ thông ngôn cải lên đối chân này bà rút chìa cô nề ria có xong rạch tam cục tèm sạch đây đại hào ra chê rì mía bàn bằng cuộc cứ bàn án mờ bệnh bằng tù nầy bệnh giá xóa đại quát tốc nông kreng nông nông bệnh bì hìa nầy bệnh giá xóa chân bà rút chạp đám thuở cả nghe chùm nua hào ra cả nghe bọn mình ác khàn tỷ amen chân hào ra nó không cốc bà rút nẹ sở xế bà rút nẹ giấy bà rút nẹ ăn rìa nâu khai mì kà xế nông chân nam tì pram nê riêng dê hô gia kìm chìa bót dư xìa sạch dư đà nụ bà chìa chôn tiền lai nơ khổng Yerusalem hai bọn đá chôn đại mốc ai khổng Yerusalem bí tì khổng sọc dư đà tiên phần màn có bà kà ở miên thang ai tòm nơ chùm bùa bà rìa xua ok nhưng ngùm bông tài tòm đại bà hai chì kì tòm ngài xì kì miên bôn kì miên tùm lọp kì ok khả nà nụ bà rục có an mơ kreang chì bì ở bò dê rì mìa khả nông bà rì hiên nì bà rìa xua ai bọn đá chôn sạch cứ khả nông bọn túc rô bò xì miên kì mà rà chì côn sạp hàn đà nơ tì liên thẳng lơ trong thuyệt thầm mây này bà vì hìa bà giê xua khó đám mùi lũ can mì cả chìa con kê mà rã đại chìa con rô bò sạp hàn bàn lư ọ tèng bà vần tu này bà giê xua đại nông nông kràng nụ hỏi nụ có chô tâu ai bà rì chìa vẹn chô nông bàn tục xì miên khơi miên buộc chả vai tèng bàn màn nở tí nụ cứ xì miên ê lì xà má hơi để là giá chìa con sẽ má giá nâng ai là than chìa con ạc báo kê mà ra chìa con sạp hàn dê đi kia chìa con hà nà nia hơi phụ trả vai tiếng ọc phòng mũ phát đông kênh lọ đà mì ca có chùm riêng kê tam cổ tiếng bịa đạch luôn màn lư nông ca đài bà rúc an mờ kreng nụ ai bọn đa chuẩn sạp đồ chân nét phụ con phụ trả vai tiếng nút có chặt dê hô đi chìa con nê thân nạ nê thân nịa đại chìa con dê lê miệng đại chìa con cú sĩ ai tư bà rốt bạp thả chốt dục kreng để anh bạn an mơ ai bọn đa chuẩn sạp nụ mộc bà rốt chìa con nê ri dạ có dục kreng cắn nâng đáy tư rồi kì bạp tha chốt ai nhằng côi an mơ áo dương sạp hông nụ bà rút có an mơ lũ cao kì bán lưu bịa chẳng nụ rụi hai nụ kì có bài mơ kìa tàu vinh tàu mốc đòi phất phây hai nì dây tàu bà rút thả nhưng nâng tu đó sạch đạch bì bịa chẳng nịt chia mạnh khẳng á mẹ công lịch sạch kập bông tài khăn chùm mũi hào ra chìa rí mía có chạp hào ra đã cốc có vay đấy, ok. Hay bà rút con thì nhẹ, sọ xế hay đừng án, đáp bằng quốc hào ra chỉ đến miền, ok. Chẳng biết nữa, tàu đò sẽ đánh chỉ mình khả. Rồi cái xua bà rút thả, chốt bà dừng mơ, thưa đôi mà đách ở ai những bàn con, ở tiếng biện ni ta một quạt bàn, thưa mấy tử. Bà rút cho lại thả, lốt bàn bà biện tiếng ni đọc khí nhóm, hai khí nhóm có dốt tức màu, sọ xế cho, nông kẻng ni. Nhưng bà bạc thì còn bạc nhóm ta xì còn bạc nhóm ta xì nụ bùa chào vai bạc bà rục thả chỗ anh nâng dê đi mía tàu buôn khu luôn tử cầm oi nhẹ nát đấng chia nơ hay nà lời khai chạy khai chạy cuốt nạ bì bùa rương chân chấn
sách mình chối chất bị chia vào đoạt khác còn mình chối chất này chẳng tập buôn từ rồi cái cả chỗ từ có sách nấu nong đồng nát tại kẹn cái bàn đã túc nấu nong mình túc rồi bắt miên Elisama hỡi cái tu là sách tam o tiền biển nụ rồi chân này sách trung chặt Yehudi ao từ vô kẹn bị bắn túc miên Elisama một rồi Yehudi có an mơ thoải sạch nếu trò chuyện này phụ chào vai tiền ó đại cho nó khang sạch đại chẳng chúc chi mình tên vì phụ à vây đại trà đặc tốt à vây đại phụ ông trong miền phụ tu lại lâu bàn lứ đo trò chuyện chẳng kê thua ní đòi ở đằng luôn thả phụ tu ní ca trà đặc tốt ní cứ xâm rắp phụ kê này phụ nè nâu nâu chứ mùi nâng sạch nâu bà rong rì cho bèng nâng ok chẳng nâu trò chuyện này phụ trả vai thì ớt đại cho nó kháng sạch đại khả nạ nô sạch trông công khăn nông đồng nạ xâm rạp ở rô đấu rô nghĩa nâu khai mực sĩ hời miễn phương chạy nâu trường kran trong phụ trông và cắt lương nâu trường kran ok cậu chạy đô chân này ká là Yehudi bàn an mơ bây buôn tùm phù hơi nụ sạch trông dốt cầm bất cắt rùi bọt tàu khăn nông phương nâu chừng kran ok tòa tài kran thằng mùl nụ bàn chè ở tàu mình bình chật tỷ ok đóm nà ni kì ất miên sạch lập chật rư hay xong liệu bằng bé kì sọ miên này thả kì ọt đăng thạc luôn cái khó cái ọt cản tục biết là hai xâm liệu bằng vẹn nữa cứ cái vô khinh thà cản tục rư cỏ cái vô khinh thạc luôn cái khó cái luân tủ biết là hai xâm liệu bằng vẹn chẳng miên miên bịa sao rồi có miên bịa môi chùm luôn để dân tàu vô nông bè bằng tù là bỏ bóng á là mê dân vô bè bằng tù chẳng ca để hai xâm liệu bằng vẹn ca để dân dốt thu lý đây đã lực bá cứ càng tốt ca để dân hay xâm liệu bằng phép cứ xông mọi bọn ọt tù bây giờ dân dốt xâm phụt thâm mây mà cớp cứ dân càng tốt dân tòm ok chẳng miên biết mua chùm nuốn để dân trâu dụl à tình này ok đồng nà nụ kê ọt miên sắp chất đi miên thay ọt bác bó chất kì tì rứ hay xâm liệu bằng phép kì sọ tua tiền sạch rưu phụ mà hạ sạch đài lưu biết tiền nụ phọ chẳng bệnh bằng tu này bệnh Yeshua mình bán bác bó chất kỳ sọ miễn ta El Napan Đê La Gia nâng kê mà ra đài bán tự tu lòng bó đã sạch xông cùng ai trung đọt kháng phần nó tại sạch mình bóng sạch tạm tì rùi sạch trung bóng quốc dễ ra mà em chia con Hamalek nâng Serayada chia con Ha-ril ok Ha-ril hai Selemia chia con Abdal ok ai từ chấp miên Baruk nâng Hara Jeremy mọc tại Prea Yeshua trông ban lẹ lục tục mà bọn lẹ tục hay tà rô tập ná rôm khuyên tì Amen chẳng miên kê prap đây bà rục hay dễ nói miên ta lẹ luôn thật nhưng tao nên dây mùi sạch bần ta nẹ thằng pi ta lẹ luôn thật chẳng bà ông ca pi hào ra rồi bà rõ Amen cái đó để sạch bàn đốt kèng chì pi tiền nu đài bà rục bàn sở xê túc ta muốt dễ nói miên hơi nụ bà văn tu này bà dê xóa có mọc đó dễ nói miên thả mọc đó dễ nói miên tiết cho vô kèng mùi tiết ok hai sở xê tục biệt đàm tên phần màn đôi bàn sở xê cho con ông kràng môn nụ Amen đá Jehoiakim chia sẻ đá dụ đá bàn đốt chào tàu hài nụ chẳng cục bí chùm lòng à vây đại bàn trả đặc tục bí môn ai bà rụt nâng tất xê mà đó tiết tục ok rồi ai đồng nào Jehoiakim chia sẻ đá dụ đá nụ trâu ai anh prap thả bởi Yeshua trong miền môn tu giang đôi chân này anh bạn đốt răng chào nụ chào ná
đòi bịa thả hai đầu váy ban chia sọt xe đổi chân này thả sở đáy Babylon nâng mốc hai bóng plan sở rộng nít tử bồm tiàng thư ở lên miên tiàng một nút nâng sạch chịp vật hai nút bệ dây xoa trung miên bằng tú bí đồng nà dê hô gia kìm chia sở đáy Yuda đổi chân này thả viên nâng khó miên nẹ nà xâm rắp ông côi lỡ bà lăng robot David lời hai sắp viên mân trâu nâng trâu nâng trâu nâng trâu bỏ cháu tờ krau ôi hát cái đạo nở bê ngày nâng sẵn sàng có nở bê dục anh nâng thơ tổ đòi viên nâng bụi viên prôm tiền bụi mà hà sẽ lạc tiền phần màn đòi bụi ổng bơ tốt chất rất rô bọc viên rồi khi nha hơi anh nâng nuông ọt tiền sạch đầy ạc rõ bóng nâng nuông anh nâng nuông sạch đầy ọt tiền sạch đầy ạc rõ một lơ viên rồi khi nha nâng lơ bụi nẹ nâng krong Jerusalem hai lơ phụ mân hùng nở sọc dụ đá tiếng phần màn phong tam để anh bàn bố tuốt nâng vi rô khí hai tại kê mân prôm sạch đạp tam sọc anh chẳng đời xa đốt bè mân tu bóng cháu đốt ca thay lãnh tùm nghi bóng cháu anh chẳng bóng chết tu này sạch đầy xa lạnh bằng tay bóng chết tu này sạch đầy chùm nông chụp đẹp bê nà mân hùng bạc đầy xa bóng anh chẳng sạch đầy vi tình yêu nâng mọc đo phụ kì vì bố ổn mình phải chết đá bóng cả biển hai cả cỡ nó cứ kê nâng sạp hai cỡ kê khám miên bụi tỏ mình thay đồng nó kê nâng đạch nó bên ngoài ổn mình là nà krong sòi đi sọc dù đá tì ổn mình chua nâng tì ổn mình không kẻ hào thả đồng nó chiêm nụ tì chẳng mình tại đồng nó đào vị tùy mình tại bụi đào vị tì sạch đào vị tì ok chẳng bọn tôi nâng nẹ đài cùng tích bè bằng tu bọn chẳng ca để bọn thay lãnh tâm nế ôi kì prai chất, ôi kì vớ mơ vinh kì mần prôn phớ hai kì bạc đề xác, hai kì đất kì cùng tích chào tiền còn ta hào ra dê nếm mía bàn chùm lón mùi cho bạp tiền hai biện đài bằng thay mũ cư thả bọn nâng nôm ở tiền sạch đè cọ một lưu viên một lưu sạch ok xám phí đối chân này Jeremy có vô kháng mùi tiết ở đó xin bà rục chìa con nế rì nha hai quát có sở xê túc ở tiếng biệt nụ ta mốt Jeremy đối chì miên nâu khnông kháng để Jehoiakim sở đá dư đá bàn đốt chào nụ ok ok bà xong bà dồn con bọn ông khá thầy sạch ní sạch nụ mên nụ cô mùi miên sạch mùi miên chân chết dư đá miên nụ cô dư đá Jerusalem miền nước cô sẽ đạch thì cần Jerusalem đôi miền như tớ ơi tớ miền phụ dùng bồ mũi kì miền sẽ đạch mũi đôi Ibrahim kì miền mê Ibrahim rồi có kì miền nét đất nguồm mũi chân tớ chẳng nước cô mũi kì miền sẽ đạch mũi ok chẳng hãy đấy sẽ đạch nó đôi dê đi kia à lâu đi Jehoiakim ở nhưng tao đang thành nó cô mũi miên sạch mũi như tập năng đọc bản này ok là mấy có màu dương vùng về chẳng đôi chị ban nợ đôi chị miên nó không kèng là Jehoiakim sạch dụ đá bản đọc chào nú có miên sạch đây bài đổi kia chỉ tràn tiết ban bằng thai bằng chỗ thọ chẳng kèng thì bí nú đôi bị đàm hái quạt ra đôi bị môn hái bố nâng bịa bằng thai tệ tôn nâng anh cốt sạch nè ok dân tâu trong phút mùi tiền xam sắp rầm phí amen ní chìa bà quát ta sát tì con bóng hào ra dê nè mía trong phút xam sắp rầm phí con bóng amen rồi khởi nháy cứ mà sẽ lạc bằng tọp thì ná, cứ nói chuyện năng thế Jeremy trong phút xam sắp rộng phí khó mùi dê đê kia chìa bọt này dư xìa có sao đi là trong nước dê cô nỉa chìa bọt rồi bọt dê hô giá kìm ok đại nê bố kê xa chìa sạch Babylon bàn tăng lăng chìa sạch nở sọc dư đá chẳng dê đê kia bọt dư xìa có sao đi ok
chẳng nói không à hào ra Jeremy này bảo bảo mất đáp ở sưu nè bà giặt cho lòng bê lùi lìa nè ok chẳng không sợ bật mùi mùi môn nâng trà đặc tốc môn nâng sọ xê nâng cứ đặt bê lùi lìa tìm mùi chẳng bê lùi lìa nó cứ nấu trong tìm mùi chẳng nấu kìa ní cứ chung phục hào ra Jeremy chung phục xàm bật khó mùi nâng cứ nấu chung nón dê đi kia sao ấy đi chẳng dễ đi kia chị bọt này dư xí có sao dễ riêng là ông chùm nua dễ cô nìa chị bọt rồi bọt dễ hô dạ kìm đá này bố kê xa chị sẽ đạch Babylon màn tăng là ông chị sẽ đạch nấu sọc dụ đá chẳng miên dễ đi kia mới cả khó trớ sẽ đạch dụ đá bần tay nấu khao mỏng nách nê bố kê xa nê bố kê xa chị chạc rụp hốc chì mà ha mỏng nách Babylon tăng dễ đi kia chỉ sát Juda sát Juda nấu crom Babylon nấu crom Nebuchadnezzar bên này dừng chăn chầm bắn dừng thui chỉ lười nhom mầm rạp vận tải sát dễ đi kia mưa ca khó trâu chun chít Juda crom ông nái crom ca được nom Nebuchadnezzar ok pi vận tải tua tiền sát đạch rư phụ maha sát rư bần đa chun nấu nong sọc nu có một bàn sắp tam bệnh bằng tù này bệnh Giê-xu để trúng miễn bằng tù mốc đòi xa hào ra Jeremy lại ớt miễn này ná sắp đi hãy sắp đạch dê kia trúng chặt Giê-hô-kiel chìa côn Sê-lê-mia nâng Sê-pa-nia chìa côn Ma-xê-gia đó chìa xong ai tàu Jeremy đòi phạm thả chỗ là tình thân đòi bệnh Giê-xu chìa bệnh này dương rồi khní ở dương ai lâu nịp hộng thứ hai được này ri ai Jeremia lột từ một nông bản đá chôn bất kỳ mình toàn bản không tục lột nào lời chẳng sạch rừng ní môn sạch rừng môn bất kỳ mình toàn không tục lột nào lời chẳng phải giá đó pê vì liên okay. Chẳng pê vì liên môn môn ở vậy để dân an môn nữa chẳng sợ bất này môi môi được cỏ ca để riêng rõm ở tam lùm đáp lùm đào vậy bỏ phố ná mình mới tổng qua tí mũi tổng qua tí pi tổng qua tí bay rồi có Jeremy tí mũi tí pi tí bay mình chẳng tỉ chẳng pê về liền muốn cởi đôi bè không pi vị vào lại chẳng á mình mới tam lùm đạp lùm đáo vậy nè mà đón khơi nhà muốn mà đón khơi nhà khói mà đón khơi pre su và sốt mà đón khơi nhà rạ cho băng cái nia mà đón khơi nhà rạ lệ cho chẳng này chẳng hao ra Jeremy ní pê về liền có ắt sọp như này tích bom phun khơi ta chấm phúc tí mũi nâng chấm phúc tí pi chấm phúc thì bảy chấm phúc thì bốn chấm chia sạch cho rướng to kia mến chẳng tí chẳng chấm phúc sam sắp bằng bờ này vì ai muốn chấm phúc sam sắp bằng mùi sạch cho rướng này vô chẳng chọc ná vô chẳng chọc ok vì pro chấm phúc sam bay sam buôn nó sam pram nó cái không hào ra bà này nào nào ní cái toàn không tí ok cũng ai bằng vinh không bỏ toát này เปรียบเลียนะครับประตัดไทม์ไลน์นั่นนะก็ประตัดเปรียบเลียก็มาอยู่วงเวงโอเคฉันคงหาน้องสิเพิร์ดเจอร์รี่เมียมุนกรอยมุนกรอยโอเคเรียนเจอร์รี่เมียโลกเนื้อขนมบรรดาชนทบเกมันตวนบานคมตุกโลกน่ะเลยยังมาตวนมันแทงตุ่มนี้ปักบอลดอลเจอร์รี่เกียเจอร์รี่เกียมันตวนไวโลกมันตวนคมโลกติโอเคเกรียนุปอลตัวรบพาราอน còn lực tranh bị sọc Egypt cả phụ khả đế đại công phong tại lôn bọt trong Jerusalem bàn lưu đồng năng nụ hai kê có thoi tranh bị trong Jerusalem tạo chẳng rưu nâng mùn chẳng phụ Egypt mà thì trong Jerusalem phụ khả đế đỏ thoi ok khả năng nụ prea bằng tu này prea Yeshua bàn mọc đol hào ra Jeremy tha prea Yeshua chỉ prea nây xa Israel trong miền bằng tu đô chứ nè trao hỏi anh cháu lại tốp nâng sát đạch Yuda để chặt anh, ôi, một xu đó anh thà mơ, phụ tốp rồi bỏ phá rau nâng để lợi chanh một chui anh, kê nâng vơ trò lọc tâu ai sọc Egypt chỉ sọc rồi bỏ kê vinh thế rồi phụ khá đê, nâng mọc đòn tiết cho băng nâng tì krong ni hơi nâng chạp dốc bàn phong rồi kê nâng đọc chào thế bởi vì chúng ta trông miệng bằng tù giang đôi chân này thà công ai bằng cháu khuôn ai như rõ khí đòi thà phụ khá đế nâng thoi chanh bì dương chia bà gót
nụ lao thì bật kia nâng mình thoi chênh tờ ti chân là bạch ti chân nó bên phụ Egypt thoi chênh khá đê chỗ hay đọt tì cọng nâng chào lại. Ok vì vừa tôi bảo anh rồi khi nha bàn viên phụ tôi tiếng mù rồi bỏ phụ khá đê đại cho băng nâng anh hỏi bàn sau tay mà nụ rồi bùa phần nó có đói công tại kia nâng cọc lăng nếu không trở xa kia riêng luôn một đọt tì cọng nâng chào đại chẳng rương đài tì krong Jerusalem trâu đất cư trâu nâng cạt lạc tụ bây trên anh vay khá đê nâng chân nè rò hốt cả đời có kê nâng miên cầm lãng cạo lãng tỏa chứa mùi nâng Jerusalem đài vì bố tì krong nâng trâu bởi nà xa vì bố tì krong nâng bà nghị chanh bì bìa Yeshua nâu kìa đài bố tốp rò bọc bố khá đê bàn thoi chanh bì krong Jerusalem tâu đòi khá lạch bố tốp rò bọc hà rõn hơi. Nụ Jeremia có tranh phí tí krong Jerusalem trong tàu ở Sroc Benjamin. Đồng bây tổ tùa đầy chia đồng nai cho bỏ lộn nâu còn đá phụ nè Sroc nụ. Ok. Tại ca lô cổng phong tài tranh tam thuyết Benjamin nụ miên mê tòa phụ các bạn. Nà phụ là bạn nâu tì nụ chmô. Yariya. Chia con Jeremia. Đại chia con Hanania. Nè nụ có chắp hào ra Jeremia. Đào chào tha. Anh rồi viết cho tàu kháng phụ khả đề rứ chọt bà kàn hào rá thà kàn phụ kháng khả đề kháng khả mạng sật trâu. Ok Jeremia bà kai tham mân mên tê khi nhóm mân rồi viết cho tàu kháng phụ khả đề lai bần tay giá rí giá mân prôm chư lúc xa có chạp Jeremia nôm tàu phụ chả vai nụ phụ chả vai miên sạch đầy krau nâng Jeremia có viết lô hai nôm tàu không túc nông tết miên Jonathan, tập bật kỳ bàn dục tiết nụ với chị cục hai. Vì nóng kỳ chạp ấy nhé, kỳ chạp hào ra Jeremia. Kỳ vi ấy, hãy kỳ tục nông tiết miên Jonathan. Ok. Cả Jeremia bàn chôn tập nông bàn tục này cục, nâu kào đầy nụ. Rồi miên nâu tì nụ, chìa dư thang ngay tư. Rồi bàn nâu tì nụ chìa dư thang ngay. Ok. Nụ sạch đạch dễ đây kia có chát kê ai tư nôm lục mọc sạch đạch nâng xua lục đôi xâm ngát nâu khăn ông đồng nạ thà. Ta miên một tù nà mọc bì bè Yeshua rửa tế. Dễ đây miên tù tọ thà, miên đại. Lục có tù thà, trông nâng trâu bà côl tù khăn ông còn nạp đáy nấy sạch đạch Babylon. Chẳng hào ra dễ đây miên ọt kò họ tế. Dễ ca bật tụ bây chi dễ đây kia xâm lạp hào ra có nâng thơ mạch dễ ca bật chạy. Chúng ta hào ra ở đây chạy chạy bởi bản tu thân nôm bởi chìa bởi rốt thân nôm sở mạch chức rồi có thân nôm bụ cho nôm rồi có thân nôm sạch đi. Tôi quay vậy. Như vậy chăm chồng. Cái thằng ngọt mình sẽ đây sở lá nhé. Như vậy chẳng hát đi. Bởi bản tu ca đồng rộng cứ trọng. Nên anh cao khai nhé anh cài chứ này. Nên anh mình cao khai chế thế cho tao. Bye bye. Ất khai sơ rốt cháu. Ất khai bụ cho nôm rốt cháu. Ất khách thì vì bố tăng bì miên bụi cho nông máu kê rốt cháu chả ràng hơi bần tay này rốt chô chả ràng chiếc vì nà rốt chô kê cháy đăng là mồm hay kê dô khinh thác kê cháy hay bụi cho rốt cháu thì là hãy bần thoa máu bỏ ngàn nhát ô nhập sinh rốt chô thì là bì nà kê cháy đăng là mồm hay kê rốt cháu thì là hãy bỏ ngàn nhát ô miên nhập sinh rốt chô thì là. Amen. Chẳng dê đi miếng quân dây ca bật sạch ai nâng à bà chết tập nông cần nạp đáy sạch Babylon. Ok mỗi tiết Jeremia có tu xua sạch dê đê kia tha ta tu mừng công mát thua ấy khó nà vây nâng trông rư nâng bụi này mơ trông rư nâng bụi chôn chết ni bàn chỉ đã tu mừng công nông cục đôi chân này chẳng sạch dê đê kia qua là hào ra Jeremia thay chi hào ra bọc kết bật bà mân chân tế sạch nâng mình tờ xua đôi xong ngạc tế. Chúng đừng hơi, lư hơi, đừng hơi, lư hơi. Thà hào ra chìa mì chìa sạch rồi bọc rẻ. Chìa hào ra rồi bọc rẻ. Hơi sạch nâng đừng. Mình sạch nâng mà đừng thì. Bần tay khá ba là rừng. Mình prôm sạch bằng quốc hào ra này dây. Tập đừng thì. Rồi ngày này. Đối khí này. Khi mình sẽ đắp hào rát thế. Mua lại đấy. Mình có ba rừng. Tắp bắt đăng. Khi ạ prom cải, mua lại đấy.
kể sẵn lãnh em bớt bác kể chơi chơi ta bắt đầu vì anh mình ấy play thì chắc anh ấy đã đây bằng tiệm luôn nâng bán bộ cái nè nát đây bằng tiệm luôn nâng bán bộ nè nát không cái này chả là luôn này nâng bán bộ nè kha nè nè rồi cái nè đăng luôn đặc luôn mình cũng học chung phù bóng không cái nâng bán bộ hay nè đó không bằng cái thì hào ra thầm ấy thử ấy thế tóc hào ra nè đồng rong tiết no chúc bạn chúc bạn chúc bạn bên này dân đồng rong tới dân chế ao tập bục cô ở côn hào rán chế tập miên cùng thật hãy kêu bậc cai vô chân này bậc cai vô chân này tại một lần gì ao hào rán lư tại bậc cai vô chân này tập bậc cai như chả tập đọc sai bao nhiêu tập hào rán là gì sẽ đập và mình sẽ đập thế có một số hào rán sẽ đặt gì đi kia đăng phải chế hào rán bỏ về tập su hào rán prap thả sẽ đặt ai nữa tập không còn đập đại bao nhiêu nữa bạn nè ok mũi tiết dễ đi miếng còn tu xua là sai dễ đi kia thả ta tu bằng công nước ban phơi kho với đường trùng rứ đường bụi để mơn trùng rứ đường bụi chôn chìm ni ban chỉ đã tu bằng công được nông cục được này lại rồi sai dễ đi kia ấy lâu ni ta bụi hoa ra rồi bỏ trùng nào ai nà đại kê tia thả sai Babylon nâng mình mọc toa nâng trùng rứ toa nâng sọc ni lại nu hào ra rồi bỏ dễ đi kia nữa hào ra rồi bỏ bỏ ông nữa nè đại cái tham mình mau tua nữa à lâu cái mau hay nè chân này na put bạc cọt này na khay khay là nữa ai lâu nè ao prekarana chỉ preo mà cha này tu bằng cung ơi sôm preo sẩn đập sôm meta pro ao tu bằng cung bạn tu lòng bò bằng tích sống cầm oi tu bằng cung trở lọc tư nông tiết miên Jonathan tiết lời cái anh tu bằng cung sẽ lập nâu tín hào ra sống bị sạch đạch hồi sạch đạch lực lên tốt bị pro bờ sân chìa tổ dê đền miên nước bà này khóc ăn miên khóc tị nè đại khóc cứ dê đi kia sạch đạch dê đi kia khóc mình sẽ đạch bằng quốc hào ra chê đền miên chẳng hào ra chê đền miên có bố thả cầm oi chấm tâu nâng tiết cái anh đô bị sạch hay bật slap tới than bầm rạp bè càng nghiêm toàn chọc thì đôi chân này sạch gì kia trông mà bằng quạp ở kia không lốp tốt nông ti liên cục vinh hai ở kia dông nồng băng mùi đông bị plâu này buộc đất nồng băng ai một lúc rõ là rõ thế ngay đó rạp đó nồng băng tiền bốn màn nâu tì krong bàn ở hai đôi chân này Jeremiah còn nơi chọc nông ti liên cục nục sắt đó hao ra hạt ấy bao mình cà phía hao ra miền chơi càng bọc quật hao ra miền sầm piết bọc quật hao ra miền ôp sạ rồi bọc quật chun cá quật nấu nong cục nừng miền sầm thì sọc chiên nấu hàng cào à lâu vẫn tâm ơn tích tích rồi mê riêng lươn mình tên có xam sắp bầm bay hai trong bà niêm rồi dây xúc rí vì bố ạc mình ấy trâu dùl bà màn tí bình dùl bà màn tí xong tốt ok phải chỉ ba chọc nâng xam sắp bầm bay nâng ngay nhí amen chẳng chỉ rương chỉ rương sạp bằng quọc mình sạp bằng quọc sạp bằng quọc mình sạp bằng quọc ok sau một phút bắt đầu khung hào ra Jeremiah chấm phục Sam sắp phạm bay khung phần niêm về Jesus Christ. OK. Esepatha, nè, Jekon, Matan, nâng kết đà là, Jekon, Palha, Yehokan, Jekon, Zelemia, hay Palha, Jekon, Malkia, kê có lưu bịa đại Jeremiah prap bọn đa chôn tiếng lại thả. Để giải xóa trong mình một tu đôi chân này nè đà kích nơ nông tì cổ nông ní nâng trâu slap đòi đào hầm nọt ớt ở rưu đòi xoan tờ rô tai nè nà đà chanh tàu ở phụ khát đế nụ nâng bà nà ruông nà vinh chì vứt nè nụ nâng rộp tốc đôi chìa rộ bất rộ bọc luôn
nẹ nu nâng ruo nâng tỏ tật nè hay chụp phục xam sắp bầm bầy ní bây dân kết tâu nó không chụp phục xam bầm an nó hay bầm buôn xam sắp rồi bà chăng rồi luôn bà mì bà mần tu hai chô rùm mùi khá đê bà mần chô rùm mùi khá đê tì nâng sạp đòi đáo ông nọt ớt à xăm tổ hai nẹ để ruo nâng sọl thôi chỉ khi mùm ra ní sạch bà bì lọn bởi dân cho mùi khá đê nâng bàn ruo cung vùng bọn mình ao sập từng ao tiếp cái group ao trong để xa khu những bộ từng đọc bị đấy là nâng dừng mirin chạy thế là lâu dừng đòi cho phục sam sập bảy hai cứ ắt cứ pe về liền nâng này pe về liền sập kia nâng chấm phục đại thay muốn sam sập nâng chẳng lẽ đại châu rum một khả đế rồi khuôn miền chỉ vật bây giờ chúng ta trong miền một tu được này thả tí trong này nâng trâu pro cô tàu không cần đáp đại này phu nè top robot đại Babylon hai kê nâng chạp dục ban chỉ phật đối chân này Pua chà vai chân phần mạng có tu sạch thà xôm trung an ở nhát ai mà nụ ní trâu tu đó sạp cho Pì pru viên nuông ai Pua tì hiên đại xôn nộp nông thị krong nâng Pua mần đà chân tiếng lai sau đại tử đòi bố biệt dạng ní đòn kê bất mần nụ ní mần xoay nhờ rốt sạch đầy lò đòi chân chiên nị tì cứ rốt ta ai kê ban on trái vinh chúng ta lại tụm này là ổ lỡ đôi hào ra là bỏ sẽ đạch gì đi kia tế hào ra chế rì mì ní lại tại ẩm bơ ạ cỡ chân bọn bạc kà rà nà xâm lập đi chào tàu đó là hào ra chế rì mì ní dành mùi sẽ đạch gì đi kia thả lâu này hào ra là bỏ lục nâng đại thả sẽ đạch Babylon ở chỗ nâng lâu tòa nà hãy phụ hào ra ở nâng hãy sẽ đạch Babylon ở chỗ nâng hay dễ đi kia có nâng trâu đánh Babylon chạp vô tốt đẹp chẳng sức đầy bất nó thấy sức đầy bất chẳng hào ra rồi bỏ dễ đi kia không thay lại tùm ni lọ lọ vẫn tại trong và chậm sức đầy thay lại tùm ni nó khai chi rương của họ hay hào ra dễ đi kia mình sao nó mất chỉ hào ra bỏ bệnh tí hào ra Jeremy lưu bệnh sử dụng bằng hào ra rồi bỏ bằng bất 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 hay đồng rong kì hay kì ạch prom sẽ đạp hào ra chỉ rì mít ấy kì sẽ đạp hào ra dì đi kia cho hào ra tận ngon nụ tao ấy nà hời hay để kì thay anh tùm nì khọc nụ tao phụ kì chọp cục ọt tao phụ kì trâu sạp ọt hay ấy hào ra chỉ rì mít để tay anh thay anh tùm nì trâu trâu chọp cục tù vinh hay rô xâm lập hào ra tiền mà ra bà xa khá thà ra bà xế tê ra nó mạnh tê đại sĩ đi kia miền mình tu tập thả mưa viên nấu không còn nạp đáy này nhẹ rồi khi hơi thứ bất đại mình ai nâng thưa ấy to tổ tưng nâng on nhẹ rồi khi bản thì ok nút kế có chấp dục Jeremia tập đặt không cục ngủ ngất robot mal kia chỉ còn Hamalek đại nơ ti liên cục kể dục sai sầm rốt Jeremia cho tới rồi nấu không cục ngủ ngất nu khmien tức tê miền sọt tài phụ huynh hỡi Jeremia có phong từ nông phụ nụ hào ra rồi bỏ phỏng nâu không còn nạp đại kỳ ọt miền tức phắc kỳ tròn xài xùm rốt tâu không cục ngủ ngực đối chiến đồn chân hỡi Jeremia có phong tục nông phụ nụ hào ra rồi bỏ bệnh mà nụ khăn, mà nụ sọc, mà nụ xâm lạp thế thế tập bần tài công ai bệnh khăn bệnh sọc bệnh xâm lạp mà nụ xâm lạp bàn tờ sạch chiếm mà nụ vay chư tờ sạch chiếm mà nụ xâm lạp bàn tờ rụp riêng cài มันอาจปะปอเปลืองมีเงินตีฮาวราเก่าคลายเปรตมันเก่าคลายมนุษย์ตีฮาวราสนับองค์กรเปรตก็มันเหม็นสนับองค์กรมนุษย์ตีจังมีนโกนปล้องชราหนะก่อนในใจมองการฮาวราถ้าป้าบัสนเจ็บไปเองเธอเจ๊นะกี่หนึ่งมือชราอันกี่หนึ่งมีนวิวชราอัน
bên nào cũng bên bên nào phải anh thôi chạy thôi chạy tới nâng miền ca chô rùm chả chia viên cầm oi bà bị ba cầm oi bà bị hào ra ấy chẳng nữa hay cầm oi bà can bị ní bà can bị nú chẳng kia nâng mơ bà anh chả hay bà nâng bà nông niêm không khu xa dưỡng ấy chẳng được nhạc lát kia đo đồng bộ miền chẳng nhạc lát tiếp kia đo đồng bộ miền thăm ấy ta bà thôi chạy nhưng cắt bằng thoi dẫn ní cắt bằng thoi dẫn nú chẳng tớ khi chôn mười trán hai bèo bằng tu bóng bàn lưu đó thì chịa kìa hai bác rập đó là quật thảo hào ra sẽ đạp một quật bèo bơ bóng bác xâm đại nhà cô này thưa ấy thưa nâng tử vần tay hào ra sẽ đạp một quật tập bèo tì bà sân dịch miên nạ mử có bàn sẽ đạp một quật bèo đại bà sân chìa hào ra chai chai mê riêng miên tập đọc nạ mử có hào ra bạn sẽ đọc một quả bệnh trong thả trái trái tự bởi dân chìa phúc than mình nhìn công mình tiếp luôn thay chìa lục rũ bởi dân chìa hào ra công mình tiếp luôn thay chìa cừu công việc bệnh tăng đại ba tự tù mình mên mọc bì mà nụ thế hay công mình mên sách tự lưu mọt mà nụ đài nè anh tự tu dục ban một bàn rước nè anh thì vấn tay hào ra sắp tập rèn thì ta hào ra khá ba rừng khá ba rừng ta hào ra miên ông nút nổ chắc miên côn bóng trong chuỗi đồng bay ơi hào ra là bay thế bên tăng dương miên phốc nè lâu ba bây giờ rừng cả ba sầm đai giúp mình miễn vĩ nhiên nẹt bầm ra bà ông bên nào quạt sập tới quạt đòn nó cố than xuống hai miễn vĩ nhiên hao rả bàn làng tới khơi quạt cối lơ bà lắng hai một quạt lư chẳng đôi chỉ bẹt chứ chẳng hao rả vĩ nhiên hao rả nó có su tờ tê và đà su tờ bà ông thà ta bộ cô ni chi nè hết ấy quạt miên sợi lo khăng mà lên prang có miên bèo bẩn tu prap thả nè nâng chân nè bầm ra rồi bỏ nít sạch rưỡi bạc hải lên á mình dễ chăm bị bầm an đi bàn tay đầm bay ở ca nghi su không ca dồn ok ta buộc cô nâng bàn thưa ấy khăng nó lừa phản đấy ban chỉ quạt ông côi lừa bà lăng đó lỏ hai miền rẻ sớm mây miền sờ rây là o đỏ chàng chăng bọn mình bèm tu thả kê bàn xong cổ bật lưng bí nẹ ừ chứ hào ra nó có sủa bí nẹ ta có bàn thưa ấy nó lưu phần đấy bàn xong cổ bật lưng bí nẹ hai hào rá và lự vì nhiên hào rá của quạt chẳng ngờ à lâu xông prap mới xông prap ơi nhóm đang dô mở tập bí nẹ sót hai đây cúi lưu bà lãng hai miên xe đây ở đó chả rạch nè con anh đang thập áo miên prêm tu thầm mấy thế kê bàn sẽ đập bằng quạp anh bằng quạp bình chi ở bìa từ sai đồng năng lõ rư có tâu đồng đọc kê bí nạn nâng chân mà bình tăng rồi bỏ bộ cô nâng rộng đọc vị nhiên bí hai kê thư bàn chúc chê mở rồi phía rồi à vậy để anh bàn bằng quốc ở kê thư chân bình nạn kê sạp tự kê bàn bồ rồi bỏ kê đó kê bàn sạp bằng quốc anh mở rồi phía rồi vì nhiên tập đi với một hai đại vị ấy là niệm rừng ấy là sống khăn chỉ kể đáp một quả bèo mình men phơi tam chất luôn này thì mình men phơi ở luôn là bay thì
Jeremiah kê cùng phong tùm lẹ quạt tộc nông cục ngủ ngất chương quạt phong tộc nông phụ quạt khai bệnh quạt sạp bụng quả bệnh quạt phương tạm bệnh quạt ọt khai đồng thơ mó quạt ọt khai rộng phốt quạt ọt khai sạch đầy sạp hò ra đừng thả bà sân chứ sạp bình quạt sạp bài chất chẳng nà thử phần tác mình bê nà bình tăng mình toàn ọ bình tăng ca nghỉ rồi bọc quạt mình toàn chọc bóng nói quạt sạp đi chẳng hào ra bà bạp hãy bà rừng nà sạp tập bệnh đi vì bố quạt mình chùm hô rồi bọc quạt chẳng miên côn bà ơn mùi chùm nguồn chọn đặt tiên hào ra chọn đồng râu hào ra chọn cây chân này hào ra chọn ôi hào ra thua tam chật quạt bình dê đề kia chọn ôi Jeremia thay anh tùm ni lò lò thưa mấy tờ rùi bà thay anh chẳng có bọt bà côn hào ra mùi chùm nguồn để quạt mình ca chạy đừng khu phúc quạt trong cái xâm rũ lợi hào ra nâng prai prũ tam cho ròn quạt thua chết tớ lập bấy thua chết tớ miên khỉa chả thua chết tớ miên bì dù chả việc khóc tu nị tì hào ra bà sân chì côn bọng nà mùi tớ tu ca ba xâm đánh thua chẳng thua tớ cũng nôm hào ra tớ thua được luôn anh tớ rồi hào ra nít đập tập rết tí Jeremiah có đôi chân như thế này. Chẳng. Vô lý. Amen. Xong bay tại dương pro mà nữ. Tại bán pi nè. Bộ côn mùi để nẹp sai đồng đường lò. Ông côi lưu bà lăng đồng minh xe rầy lò. Vì bố quát sát đạp bằng quà bè bàn mà rồi phía rồi. Hãy quát nông chì vật quát. Bán rung đọc bà lưng pi. Đại là bà ông bàn pháp thả anh trâu tài. Sai đồng đường lò thư bông cho mùi tự ở kì. Hãy quạt bàn thưa chục chị. Chẳng. Càng nghĩa bà quạt chọc bằng đó. Hãy quạt bàn bằng bình mà rồi thiệt rồi. Chẳng quạt ở nghĩa chuyến, quạt ở nghĩa sẽ đảm thịt. Đó là bê liếp ông miên bà bàn tú, quạt tử. Sai đồng năng đó, thưa bọn chú mùi tịch. Đó là bê liếp mùi tịch, quạt tử. Quạt sai đồng năng đó, quạt thưa bọn chú mùi tịch. Chẳng bà xin chỉ quạt sẽ đảm bằng quạt bè. Quạt ở lại tại trong lập bầy. À lớp ba anh dây b phá chế hào ra, quạt chế pasta. Phá dùl, át công bằng khá. Hay phá ọt miền cho bà cán được con nên tiêu quạt tình. Bên hình, bọn có hào quạt ở dụ đọc chân nằm. Chế chôn chết Israel. Bọn thái quạt chế rực. Đào phâu rồi bọc quạt. Đại chế phâu, nôm ở quạt là bây chế mốc chung vinh bị phục lộ. Quạt bán chốc chế mệt. Quạt bàn đô tí tăng bị Israel tới Canada tới khai tố rừng tụ quạt không sai đồng năng lò còn tụi mốc quạt đô tí tăng tới Thổ Mỹ tới California tới quạt nâu tí nụ quạt không sai quạt không đau chung vinh phục lúc quạt là bầy chung mọc quạt sai đồng năng lò trái trái bệnh tụ quạt đau nâng nông này vẫn thấy xung đua xu thả bệnh tăng rồi bỏ quạt thử ấy bởi nà quát sọ sâu hỏi, mình quát khó chật. Bọn ơi quát chai chai bèm tu chi phí xa hê bởi. Bọn ta quát bài tờ riêng phí xa ông lê. Đâm bây ơi bàn là bây chmô. Khai tờ chìa International Ministry. Quát bàn nghĩa chuyện, quát bàn nghĩa sạm. Quát bàn bòm ra bè tam, bòm nòm hạ tê đi bè. Đó quát sọ sâu hỏi. Quát chạp đàm riêng phía xa hệp rửa. Quát chạp đàm an bệnh khẩm phí chi phía xa hệp rửa. Hãy mê riêng để quát thuộc chai chai tiện tôn nâng rương prosperity. Chỉ hào prosperity gospel. Mình nói thả bệnh bằng tu nây ca châm rong châm ràng trọc xâm bạch. Quát bài tới chiếc bạc đi xa tăng ọc bình. Tôi thả quát thu lọc chạy chạy phía mình tu lên chân. Phải ngọt sọ phá tí. Hai quát ả dụ. Ả lâu quát sọ sâu. Quát tâm đã đá trọng vật tuột.
Anh ấy bị Benihin Pastor Benihin Prong có hào quát ở dụ đọc cho nằm. Nên anh quát thua tam để chất quát. Việc khóc Prêng tàng Khóc Mission Quát thị chân chết Hebrew Quát trở riêng phía xa Hebrew Quát trở chạy chạy phía tu chi phía xa Hebrew Phía bằng tu bất Bài chỉ quát đào chung vinh bị phúc lốt Sai đồng đằng lo chi phía xa ông lì. Nhạc là cái thằng, miễn ấy khóc à? Mình lo tiếp để kì khơi quạt chạy hình dị phía sau ông lê trong mình phát lúc. Việc khóc. Pi bóng nó phá tên đi bếp xâm rạp chỉ vật quạt. Việc tập năng thì. Đó quạt chạy sọ sâu và ông có hai quạt đoàn tiện tại anh thấy có hết. Phải chỉ sai sập chân nam cơ hai sập chân nam cơ được có học sập chân nam cơ nhưng ở đất. Quạt tâm thật. Tự tu sqa thay quạt bàn khóc cho mùi nâng bóng. Jeremiah quật sắp bằng qua prong nấu khăn ông cốc có quật mình rỗ cái vai quật có quật mình thải xong khăn chiến kế sắp bằng qua prẻ xong khăn chiến kế sắp bằng qua prẻ xong khăn chiến kế sắp bằng qua prẻ mà nụ ai xong lạp cài mình mên xong lạp bình nhiên thì chẳng prong nâng chui quật bởi sân chỉ biết cả cam quật mình toàn trọng ai lâu ní quật nấu khăn ông cốc ngất kê xâm rốt cho tộc nông ẩn đồn hai miền phụ hai quạt có thể lẹn được nông phụ nông tập khó bằng bì hào ra chê rì mía chung phục xam sắp rầm bầy khó bằng bì công lịch ná dương riêng bì hào ra dương trọc đăng ta hào ra chê nè nà dương trọc đăng ta hào ra miền chê rạc giảm mạch. Ngày lâu này, ngày này cũng này đang ta hào ra chìm nụ khá bà rừng. Sẽ đập ta bệ thì. Mình sẽ đập nụ thì. Mình chẳng hào ra chìa thì mình quạt chụt chì. Chỉ mùi nâng dì đi chìa để chìa sẽ đạch dù đà. Mình chẳng hào ra mình mình kào mộng này sẽ đạch thì. Hào ra nó kào mộng này bệ. Chẳng con bóng nát gọt trong đồng rong hào ra. Đúng bạch tí. Hãy cùng tha quạt miệng nuốt. Có ẩm nuốt tí. Và quạt miệng nuốt gọt trong là bây chứ mua bà rẻ. Ok. Chẳng chai chai bèm một tù. Tệ tôn nâng đô la. Chai chai bèm một tù. Thân ôm. Bèm chìa mà chá hai áo tam kê chân tơ. Khrom chân nôm hê hê. Christmas Noel. Easter ấy chẳng tơ, Hallelujah, chuyện rộm lục cây khlắc, ấy khlắc, chú sử tố, ấy nà tơ bệt khlắc, bà tông sở rộm khlắc, thân nam bệt khlắc, vạ sang khlắc, là bài dài. Biết đôi kê đời ảnh, chẳng biết là bài dài. Ừ, lúc rung như chai chai là ồ, là ồ, là ồ. Vâng mà rộm, hào ra chê đề mít chụp phục xam xâm bấy khó, rộm bật. Kal hebet melik chia menu cùng riu sa Ethiopia nu cùng riu nu cùng nu kriu nẹt đàn nâu chật mà chặt sợi dây tao từ kriu ok đại nâu khnông veang luồng á quạt ban lư tha kê đại Jeremiah khnông cục ngon ngất đổi chân đấy kriu nu sợi dây cùng phong cùng nô trăng thuyê Benjamin ok nu hebet Melek có tranh bì bệ rít cho viên tu sạch thả. Áo bệ kà rô na chì bệ ọm cha nây tu bụng cùm ơi. Khnông ca tiên phần man đè mà nụ nì bàn phư đò hào ra chì rì mì. Cứ đại kê bàn đạt lô áo nơ khnông cục ngất nụ chì ca ạc rõ ná. Bất múc chì lô nâng sạp nơ tì nụ. Đòi bố ọm nót chì mần khan. Bì bố khám miên à hà nơ khnông tí krong tiết tế. Chẳng miền nà ôi nông bằng tờ Jeremy. Bờ cả lại nụ xông bày tật tình. Có miền phó miền tật phụ. Chẳng chứ bác chỉ sẵn lạc hả. Ok. Đôi chân này sẽ đại trông một cuộc.
Ebed-Melech chia sa Ethiopi thả chỗ nom dung mà nó xam sập nè nè vì tỷ ní tao chỉ mùi nàng anh hơi sẵn hào ra Jeremiah tranh bị cục mà ngực mộc krain đồ sạp. Amen. Khoáng chúi toán về với liền Ebed-Melech có nom dung mà nó tiếng nu tao chỉ mùi cho tộc hàng krom khlen khnong prea rich veng có yok đồng nát chắc chắc nè có yok cùng nát chắc chắc nâng ao rồi dì dây tư xong rốt cho đó Jeremiah nâu khnong cục ngon nghịch nữa à, mình xài nó dùa áo to khnìa chân nữa nè, đôi mặt bê chân trâu ấy to to khnìa miền khao miền ấy chân cả xài chân tự nè rồi Ebed-Melech chia sát Ê-chô-pi có Pháp Giê-ri-mi thả xôm trọp cũng nạc chá nâng ao rồi dì dây tiếng ni nơ kraom khliệt lộp bì kraom xài bù tạch Giê-ri-mi có thua rủi chân rồi kê dùng tiên Jeremiah làng rùi bị cục ngọt ngực mộc hai lốt bàn nơi chọc nông ti liên cục bình liên nâu nông cục ngọt ngực bằng tay nâu ti liên cục đó đáy là bằng tay mình mềm phóc tì hai ai mình nông băng ai mình tự thật đó buồn kìa nụ đại dễ đi kia trông chặt kê từ nôm hào ra Jeremiah mộc ở trông nâu trông thuyết tì bây nông bề vị hiên này bề Yeshua sách trong miếng mình tu đạo Jeremiah thả dưỡng trong su bẩn tịnh công ao lệ vây nừng dừng lại hào ra đại lệ ấy đôi chân này Jeremiah lục tu đạo Jeremiah thả bà sân chỉ tu bằng công tu trông ao ban triệp nu ta trông mình sầm lấp tu bằng công chia bà con tê rư hai bà tu bằng công nâng tu miên trông nu trông con mình prom sắp tam đã hay đó là lâu mấy bên chẳng hay trăng sập ấy chết trăng lưỡi ấy chết bậc nhom sập hai mình bậc sập hai mình sập mà nó cần mình nu sập dễ đi kia trong sập bớt ao dễ mía đòi sầm ngạt thả đôi chỉ pre Yeshua trong miên mình tu nó đôi chỉ pre Yeshua trong miên pre chốn ở ruộng nở đại trong ban mỏng cao pro lưng ao dường ní nu pro cốt chỉ dường mình sầm lập rư pro cốt nẹt nó không còn nạp đáy này phụ nẹt đại rốt chỉ vật nẹt lại ok đọc rộng bì rồi Jeremiah tu đọc dê đi kia thả bởi Yeshua chỉ bởi này phụ phô lưu bò rì bà cứ chỉ bởi này xác Israel trông miên mần tu được chứ này bà trông riêng chanh tâu ai phụ chà vai rò bò sát đách bà bì lôn nụ trông nâng cung bởi chùn nâu hai tì cọng ní có mần trâu đọt nâng phường đá cứ trông nâng phụ vông xa trông nâng ban rùi chỉ bật cho chôn mùi kia thử khliêm thử công oi kia vài tuấn công oi sạp đời đáo à xanh đời rốt đưa gòm nọt ọt chô rùm mùi phụ khả đế chô rùm chì mùi nê bô kê xa cho chô khliêm thử vì phụ phụ ông chặt nê bô kê xa oi trua trá lỡ Jerusalem vì phụ tí krong Jerusalem trao bần đá xa đòi xa phụ chìa riêng phụ ông thoai bằng cung đồng thmó cổ lõ krong đàm chơ kriều cháy đất còm nhan nô tì khuôn buông xuống sài bệnh thưa ai bọn nhá là hãy khẩn hãy tổn ní cứ chất sập chẳng bởi trong rưu riêng mình chỉ vật chọc chốt chứ mình để buộc lấy sát thật hãy thì cổng ní ở trọng đập chào thì đọc bằng bầy con tay bà trông mình prom chanh tâu ai phụ chả vai rồi bỏ đạch ní buộc lấy sát nó đạch bao bì lồn thế núp tì cọng ní nâng trâu bà cố tộc nông còn đạp đáy nây phút khác đi hai kê nâng đốt chào ai trông còn mình rúi bì còn đạp đáy kê đây chẳng cho chô tâu đầm bay rúi luôn hay đầm bay còn mọi kê bóng phlang mình chân dương chanh bà cốt nà bà đo lòng nài ní lỡ đáy kê cho chô tâu mình chân hào ra chi rì mì nơ tè rẻ xa phiếp bất trọng mình men chai chai đồng nâng lò lúng lúng
ai khnong sđai ng ai khnong ke prong prab tha mịch thư chăng ke đạ khnong cục tiệt đạ tơ ke sâmlap ơ sâmlap tơ vi ọt miên ai à sâm khan à rưng sâmlap nưng cứ ọt hao ra đuịch ọt miên yô chất tục đạ rưng sâmlap rư có rưng chư khluôn nưng sao ke ban tòm ọt ke đâng tha ka chư chọc chắp bằng mịch ke tòm riêng cai ke đuịch chia đuịch ọt chia miên ampul ở vây sao đôi chị ớt khai slap ớt khai chữ khuôn ớt khai kể chê ớt khai kể vai ớt khai đồng thơ mò sao nhưng mà Stefan kê cục năng đồng thơ mò nhưng mà Paul kê cục năng đồng thơ mò à tư thà nái cọc chốt đá trời sai lãng tập sai đồng năng lọ tiết kê ham tiết kê cục đồng thơ mò tiết cục cục tập ham phân ích ham ham múc ham bạc mình bạc chôn phân ích chôn kì xe mà nó xa lạp hay, kì tục cháu bọn bòi kì rúa, ai lắm, tập thiền con anh đừng ấy, nấu bê nà bọn lực tập thàn xùa hào ra sụp kinh bàn tử bố bàn tử hào ra phía tràn bàn tử nấu bê nà dừng khơi thàn xùa dựa trong nó phải đầy kì phần tay tu nít tia toàn trọng thuê ca sân tử chung phu hào ra quát ăn mên đô cỏ lạ prap dê đi kia thả nâng ai ná ăn ấy tê vì ăn mên sẵn khiêm tê nó hào ra nó tài rẻ xa sẽ đầy phụt ở đây họ ra sốt kín được gì? Tụi bây chỉ côn pa còn vô khơi chẳng mấy, còn trong bay tơ chẳng mấy, bay tơ ở đây thế, ở đây thế. Số ta còn anh chưa bình sụt chưa? Thôi cho. Còn anh miền bình nhiên bao sợ nào? Miền. À, chẳng có quan này. Chưa bình sụt miền bình nhiên bao sợ, bình nhiên bao sợ đâm rằng. Thôi cho. Còn ta cũng ô tiên hao ra thật thưa ấy. Học bí bóng nông phát tình này bệnh xâm rạp hào ra sốc kín nó khó bắt đấy con anh tôi thua cả ba xâm đánh ấy thôi tớ cũng ổ tiếng hào ra tớ cho mùi rồi hào ra còn miên tu nít tì bó quát con anh miên tu nít tì luôn anh hãy dừng công phát tăng kích khá nia chứ bệnh giê xú không sai bình nô cô than xú đôi bàn dây cả ba xâm đánh giúp mình chứ bọn ở dưỡng xài bình nô cô than xú thường mạch ở bản sông cửa bởi Giê-xu dân mọc phần đầy bình xài bình cổ than xua bộ xà vẹn này dây ông bình cổ than xua bởi Giê-xu trông mừng riêng nó cổ than xua priệp đô chì cầm nóc nó cổ than xua priệp đô chì mà chạc chùm ca tầm bèng bài chú nó cổ than xua priệp đô chì nẹ chùm rốt nó cổ than xua nó cổ than xua nó cổ than xua nó cổ than xua hay dân tự tu bình tăng bì bởi Giê-xu dân trâu tai bọn to bình cổ than xua nhớ ngay sau nóng phần này dây ông bình cổ than xua chúng hào ra chỉ để mỉa rẻ xa, bèo mình tu được bọc bèo, bắp dê đi kia, đọt đái, chúng mình thắng đời sai luôn ai trong tranh thì cúc, prai cả là đô nổ, à tê, ok, chúng trong ban ruột chỉ vứt bóng, dê đi kia, cho chô cho mùi năng Nebuchadnezzar, cho chô cho mùi sát đánh Babylon, rồi có cho chô mùi phụ khải đi. Còn tại chất sập chân nắm, dưới đi kia cho bác chừng sắp. Hai tòa tên này chân đoán thơm mây, mình ai vơ tà lọc tức đây xong dạ. Còn tại vì bàn dư bằng tình đấy. Nó bởi cho chô cho môi nâng nê bô kê xa tớ vì riêng dư bằng tình. À dụ bàn dư bằng tình. Nó, đàm tà nam, châm môn châm tía, mình châm tía, châm môn châm bà bê chân tờ. Ok, châm chim chân tờ. Đọc rộng buồn. Sở đại dưới đi kia trông miên bằng tu nâng Jeremia tha. Dương khá lạch bụi xa dù đá đài rô viết chô tớ kháng bụi khá đê hai cái ráng xa khá đê bà cô dương tớ không còn đạp đáy kê hai thamai tê điêl dương khá lạch ít khá lạch tớ bởi mình cho chô tích như sạp à lâu cho chô rồi còn mình cho chô ok, tại Jeremia tu tọp tha
kê nâng mân pra côl trung tàu tê tu bằng công ổng vò trung xôm sạp bè bằng tu này bè Yeshua tam sạch đây để tu bằng công tu đo trung chọc nụ trung nâng ban sạch đầy sốc hai nâng miên bè chuẩn nâu ba rừng mê hay miên chùm nưa tịnh mê hao ra rồi bọc bè mần mên dê đi kia ọt đăng tê dê đi kia đăng thả hào ra dê đi mít chì hào ra bọc bè hết anh nó tè thôi mình cả bà anh dê như tiền nó bị cao trong miên vị nhiên thôi bà ông khăn khăn sọc hơi trong ỏi bu trong bốn sắp tầng ọc bà ông khăn chứng hào ra không prap hay prap tiếp chọc chỗ chỉ mùi khăn đấy rồi chọc chỗ chỉ mùi nâng này bộc lệ xác nâng miên chỉ vật cùng nằm khai sấy hình dây hào ra hình dây đang cái snap ở bạn ok tai bà sân chỉ trông mình prom riêng tranh từ tê nu pre yeshua trông ban sầm đai sịch đây ni mơ ao tu bằng cung khơi tha mơ phụ sầy sầy trong phần man á để sau nó không đồng nạ rồi bà sầm đai yuda nâng trâu nuông tranh từ ấy phụ chào vai rồi bà sầm đai bà bị lon hai sầy sầy trong nu nâng po tha bộ chùm nứt ở robot trung ban bằng chào trung hơi có chia trung phong ấy lâu nít đại đại trung nó phong chuột nó không cục phu hơi nô kê bản nghĩa tranh bị trung tư kê nâng nuông phía gì nâng bể rí cho bớt ở robot trung tăng phần man tranh tư ở phu khảo đi hơi on trung có mình ruột bị cần đập đại kỳ đại cứ đại đại Babylon nâng chấp trung ban hơi trung nâng chia hai ôi thì còn đi trâu che đời lực nhà anh đây công ty mà sợ tới đây công ty vận tải bờ sông đang cho châu chỉ mùi nung bè bẩn tu rồi bỏ bè cả thay tầm ni tam địa hào ra thì còn là trâu đất mến thứ thứ nhau một rạp kế mến Babylon nâng tru trá có vận tải thì còn ở che này ôi tại dễ đi kia cho châu chỉ mùi nung đi bộ kia sao đại gì đi kia cho chỗ cho mũi nấng đại này buộc lấy sao chẳng thì không ở trâu che ở trâu đập đi thấy buồn nú gì đi kia trong miền mình tu đào chơi đi mệt thả công ao nhẹ na đăng bị bịa tiền này lời nú nẹt mình trâu sập đi sập lấp hao ra tiền hay hao ra nẹt sai công ao nhẹ na đăng mấy cái nô nẹt phá bản sống cứ luôn xua thả hào rán khai sạp vậy thế nhẹ đợt tí thì khai sạp thả khai hào cài lô hào ra sạp vẫn thấy hào ra gì thì biết đôi khi mình khai sạp thì bởi khai sạp với những rốt bắt hay đây nâu tẻ xăm nhằm cho môi nâng sạch gì thì kia vì bố bật ông nâu miên sạch đầy mê ta cả ná chả rán ná môn nâng rương à cọ cả lãng bởi Yeshua trung đo sạch đầy sạch lạnh mê ta cả ná chả rán ná đó là lúc môn nâng rương khó khăn lắm đó hai đó tiết đó hai đó tiết đó đai đó đai đó đai vậy bác còn tay bởi phụ chà vai lư thà dương ban này dây nâng nẹ hai kê mọc ảy nẹ đòi bịa thà chốt pháp dương bị sạch đấy để nẹ ban tu đó sạch đánh mọc cùng oi lẽ ở vây bị dương ở sao nú dương nâng mân oi nẹ trở sạch tì hai pháp dương bị sạch đấy để sạch đánh bàn miên một tu đó nẹ đấy giang lưu trâu ấy nè, prab đọt kê thả nhóm ban kroan tẻ tu lòng vò sạch xôm cùng oi nhóm trâu vơ trở lọc tự khnông tia Jonathan oi slap nâu tì nu của nọc tì chui của họ phong rồi mau phụ trà vai tên phần man có mau ai Jeremia su giang ni men hai lô prab kê tam krup tiền biện để sạch ban bằng quốc mau đủ chân này kê có lê nhì dây nâng lột tớ vì prua ca nu mình bàn bạc ở kia khởi tỷ ok làm bất hào ra chia nè miếng này dễ chạy thay nợ tỷ trọng tăng phẩm mạng tăng phí hào ra chia nè miếng từ tua ca bao sống đáy phí thang tức mùi để phụ yên phí tức hẳn chừng mọc lại bằng tay phụ kê ọt vô tỷ kia sẽ đạp mình chắp ở rộng nâng bèm tu bảo
ai chỉ là miền lục còn ở chùa Khnong Ti Liên cục đỏ rạp đỏ thay đại kế chạp vô Krông Jerusalem bán ai về lý đại kế chạp vô Ti Krông bán nút lục nợ tiền nút nó lại chẳng phải ông anh này nhát ai hao ra chỉ là miền Khnong cục đâm mấy cái mọi kỳ sầm lặp rừng khắp ông anh này nhát rừng cả lần chẳng được bên Nam miền sừng kềm cái sừng kềm nó hàng khắp Khnong cục những chiếc lái đại miền sờ bát tập hiệp Amen. Sốm ram tiền phong. Mấy đến được ngày này. Như vậy thì đừng xảy ra những cái này. Phần tài rương đại trầm bóng cứ đáp ông quốc rẻ. Hào ra chỉ đến mía chỉ hào ra bóng rẻ. Mình sẽ đáp sẽ đạch. Mình sẽ đáp một nụ. Mình sẽ đáp nẹ đọc tế kào bị rẻ tế. Hào ra mình khai sẽ lạp. Mình khai cục. Mình khai đồng thơ mỏ, mình khai đồng quản. Hào ra, khai tầm giang tí. Khai bỏng khăn, khai bỏng sắp, khai bỏng xâm lập. Khai bỏng bọt tơ than ở ruộng. Nhưng chẳng, những màn riêng xôn mà chẳng hãy. Ta hào ra còn mình chẳng hãy khai. Nhưng chẳng thay ní những bàn chế mùi tiết thả. Hào ra mình bàn khai sạp đi. Hào ra sẽ đập bằng quả bệnh. Hay hào ra rồi bảo bệnh rẽ xa chùm hồ khuôn anh. Mình phải bảo đi. Bà con bảo ông nà. Bà con bảo ông nà quạt miền bệnh tăng xên. Quạt tự tuôn cá bảo xâm đánh thì bệnh xên. Khâu bị hào ra. Thôi tớ. Hay bà xân thì quạt vô bệnh thả. Bảo ông bảo xâm đánh ở quạt thơ. Hào ra bật mọt hết. Hay thôi tớ. Vì bố miền nẹ ná khlang chiêng bệnh. Hào ra? No. Nhưng chẳng bởi thả ốp ông bàn bàn đá là ở khi nhóm thử. Hào ra bẩn mất ở hình bà đài bà đào tí. Bà ông ở khi nhóm thử ca nghe nì. Bà ông bàn bà ở khi nhóm thử anh chè. Nhưng chẳng hào ra bẩn mất. Bà xin chì bà ông bà hỏi. Thử tất con. Bà ông bàn bàn đá là ở hỏi. Thử tất con. Bà xin chì bà ông. Bà xin chìa. Mình lạc hẳn, bà sân chìa. Bà ông. Amen. Chẳng hào ra quạt mình bình tăng bỏ quạt. Hào ra quạt mình tu nị tí bỏ quạt. Mình bách ô quạt tam tì. Nhưng dù khơi tham mạch lõ, thua tớ. Bạn ta, mình bách ô quạt tớ tì. Hay còn mình bách bách đầm lại quạt đàn. Nhưng dù khơi tham mạch lõ, thua tớ. Hào ra chìa nè mía, đôi khí nịa đàn. Chẳng phía bằng tu nị chật chập hay bằng phôn. Nó sao ta, ta ngó hà sập phi chùm phục mà nế. Lâu dẫn đó xa mà sắp bằng bầy hai. Chẳng hai nếp bàn chú bằng tịch. Thì bố mùi chùm phúc về khá lầy. Sốp rộng tiên bố. Amen. Ngài này chỉ thằng ai bút sạch ngài bỏ khóa tiền. Amen. Chẳng sạch dân miền bệnh mần tu này to từ tiền. Sốp rộng tiên bố. Khá nông bệnh niêm nâng bệnh côn đọc bùm hốt cư bệnh mạng cha. Bệnh Giê-xu-cri. Amen. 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 Ông tiên bố.